Salom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina kekelengen kami Moria. Seh ka paksana kita ngelakoken PA-nta, anak gia tetap denga silakoken secara online, sebab bicara Evangelik keadaan si mbaru, new normal life, tapi metenget megermet kita menyikapisa, jadi seh kari paksana tuhu-tuhu keadaan tersikapen maka kari bagi si gelgel ka kita ngelakoken kegiatan gerejawinta. Tapi paksa enda tetap silakoken bagi piga-piga paksa perpegenda. E maka sibengketi ka me PA-nta i bas wari enda, sikapken Pustaka Si Badianta ras bimbingenta, bengket kita ku bas PA-nta. Rende lebe kita i bas Endenta nomor 293, 293 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias si enggo tersuang, igejap kami kuasaNdu mbelin, si erpat kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Penalemen kami suari berngi, kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurndu tetap jujuri, lalap icucurkenndu rejeki. Adina ras si serbut ulut, penampanndu kap pinter nuriken. Adina ras si serbut ulut, penampanndu kap pinter nuriken. Ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man bandu, o Bapa si ni Surga, sebab labo denga keri keleng atendu, tetap ngejujurken kam man kami, anak gia erbagai-bagai paksa si iadalani kami bas kegeluhen enda. Lit lebe paksa kami menghadapi kegeluten virus corona. Kami ibatasi, tapi pe genduari enggo ka lit keadaan si mbaru, tapi tentu harus kami pentar menyikapisa. Tapi malem ate kami, Bapa, keleng atendu la kap erleka i bas kami nari. I bas keberadaan si bage rupana pe, lit denga kesempaten man kami, guna ras-ras anak gia pedauh ingan kundul, ngorati katandu, ncidahken ketedehen ate kami, rembak ras kam ndatken kebenaran katandu. Bapa, enggo isikapken man kami bahan PA. Sampat kami bekel SahNdu si Badia guna ngoge katandu ras ndatken kebenarenna, ras makekenca i bas kegeluhen kami, alu bage kedaten kami enda kalak pentar nandangi kami nggeluh erkemalangen man bandu. Kam nuturi ngelayasi kami guna ngaturken padan geluh enda rikutken si ngena atendu. Pedauh kam kerina si ngganggu kami, ras kerina kuasa-kuasa si jahat. Janah kamlah si ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakndu Moria, enggo sikap ngalokensa. Bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta iaturken rikutken bahan bimbingenta e me Epesus pasal 5 ayat 15 seh 20. Epesus pasal 5 ayat 15 seh 20. Bagenda me isuratken. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, Sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage, ola bodoh, tapi pegermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin, dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Enda me kata ndai si man ukurenta bahan PA-nta sekalenda ibereken topik e me terbeluh makeken waktu. Kuakap Moria enggo luar biasa pe pentar makeken waktu. Kuakap lanai kita ngerana soal kalak ngada-ngada, genduari enda lanai sempat ngada-ngada, malah medanggel siakap adi enggo ibatasi pe ruang gerakta bage me kami. Tapi bicara bage gia tentu harus kita nulih rusur ku bas Pustaka Si Badia, gelah sipake ka pe waktu enda enggo ka siakap maksimal kal, benar kamin bage ka kin, benar kamin bage situhuna lang, kalak la makeken waktu genduari banci jadi tah lanai buah sekai, kerina ipake waktu. Pertanyaannya adalah benar atau tidak? Erguna ntah lang? Ngena ate Dibata tah lang i bas makeken waktu e? E nari nge kuakap si perlu sigargari sekalenda, Moria si ikelengi Tuhan. Enda surat Paulus man perpulungen Epesus. Situhuna mehuli kal inti dari surat Paulus man Epesus enda nggambarken sura-sura Dibata lako mpersadaken kerina si nasa lit i bas kinirajan Kristus. Surga doni enda kerina ras kerina tinepana, Kristus Rajana, bage kira-kira. Janah misina e enggo icidahkenna e me alu ngelakoken pembebasen man anak-anakna lebe si tek, janah e jadi saksi i tengah-tengah doni enda sura-sura Dibata, e situhuna. Tapi anem bage gia, khusus bas perikopta pe, ya, secara sederhana, boleh jadi sepertinya nggak enak lagi didengar hari ini surat ini. Engkai maka bage, enda kap ayatna ndai me kikin. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, sepertinya nggak enak lagi didengar ini istilah motu ini. Ola kalak bodoh, ayat 17 dage. Dage ola bodoh. Kalimat-kalimat, kata-kata seperti itu, saya pikir memang nggak tepat lagi sepertinya untuk kita. Tapi mengapa tercipta, mengapa hal ini diungkapkan oleh Paulus kepada jemaat Epesus? Memang unik kal Epesus enda. Bicara adi sinen ka kari surat Rasul Paulus man anak kiniteken, anak iman, e me Timotius si persiapkenna guna nerusi pendahin pebarken Berita Si Meriah. Timotius pe tading i Epesus, ipersingeti, "Ola kam nggit ersawal jawab. Ola anggap enteng kalak nandangi kam dan kam nguda denga," dan seterusnya. Kepeken, secara tersirat icidahken i je maka di Epesus, ternyata kata-kata ini tadi masih berlangsung. Dilakukan banyak hal-hal yang merupakan kebodohan. Motu, bodoh, ersoal jabap. Iya, luar biasa kalak enda. Malah kalau di Timotius ingetken maka pernanden-pernanden si tua-tua pe justru nggit ka mabuk. Mabuk inemen. Nah, ras menjadi mak comblang yang nggak benar, begitu kira-kira. Kata gendek sikataken maka gelah tertangkap kita enda gelah ola mesui cupingta megisa, memang hari itu masih kata-kata yang wajar yang diberikan Paulus. Masih wajar ibereken ka Paulus kata-kata si bagenda man perpulungen Epesus, erdandanken kegeluhen i Epesus sanga si ndai sedemikian rupa. Ya, kata Paulus si pake si nari, desken kalak bodoh, kalak motu, termasuk ngerana soal waktu ndai. Sempat denga ka nge ras soal jabap. Si kengkeng kuduk ia je, si tahanen, kira-kira antara lain. Bage pe ngelakoken perbahan-perbahan membuang-buang waktu, minem-minem, mabuk, dan seterusnya. Sanga si ndai. Jadi, okelah. Jadi mungkin kata motu dan bodoh ini bukan lagi untuk kita. Tapi arah nats enda si dat kebenaran si perlu memang sisikapi terus alu payo bas kegeluhenta, e me gelah min pentar makeken waktu. Perdiatekenlah dulu langkahndu, pentar min, pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli. Enda nge. Jadi, alu mehuli. E pe kuakap soal make waktu, adi dari segi durasinya itu, saya pikir mungkin nggak ada lagi yang kita lewatkan waktu ini. Anem gia, ya mungkin pasa-pasa tertentu lit ka terbuang sedemikian rupa, tapi mungkin secara kegeluhenta i bas doni enda, ya, enggo banci jadi enggo kurang sesekap waktu pe. Tapi kuakap labo terjeng bage ngenca, apakah kita menggunakan secara bijak? E nge si paling penting, e nge kin. Jadi, di kalak erpengakap maka mbelanjaken duit pe nterem nge labo jelma beluh. Alu payo benar. Adi ngkeriken duit, belanjaken salah, mesera. Tapi mbelanjaken duit alu benar, itu pun satu hal membutuhkan kebijaksanaan yang luar biasa. Konon lagi ceritanya membelanjakan waktu yang Tuhan sediakan, 24 jam satu hari satu malam. E pe perlu jadi perenungen man banta. Jadi, bereken Dibata tetep wari, suari berngi man banta, 24 jam satu hari satu malam, itu yang perlu kita belanjakan. Bagaimana kita membelanjakannya? E nge mage kin enda piga jam kita istirahat, piga jam kita ndahiken dahinta, e pe dahin si payo kang si ngena ate Dibata, piga jam ka kita ngelakuken hal-hal yang lain, janah piga jam ka kita mengadakan persekutuan yang khusus dengan Allah yang kita sembah dalam Kristus. Lang katori paksa pe i bas kerembaken si Dibata nge silakoken dahinta, tapi secara khusus piga paksa ka silakoken, e nge si paling penting. Jadi, i jenda siingetken maka catatan negatifna maka alu pentar pakekenlah waktu, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Engkai maka la mehuli? Maaf. Engkai maka la mehuli? Aku kukalimatken suruh secara sederhana bahwa semua hari-hari ini jahat, tidak baik, oleh karena tidak ada satu detik pun waktu itu dilewatkan oleh iblis untuk tidak dia gunakan untuk memisahkan kita dengan persekutuan kita yang benar dengan Allah yang kita sembah dalam Kristus. Maka kerina wari-wari jahat, nge kin. Jadi, labo ateta maksud menghakimi, ise si bodoh, si istilahken Paulus ndai, ise si motu, si istilahken Paulus ndai, e me justru si membelanjakan waktu tanpa persekutuan yang benar dengan Allah. E kap si erbansa maka ndai ersoal jabap, si la teh ujung pangkalna, minem-minem seh mabuk, encekuraki, si labo lit oratna, begitu kira-kira ini. Yang artinya adalah, dengan tidak sadar atau sadar mungkin mereka, mereka digunakan oleh iblis. Digiring oleh iblis menggunakan waktu itu bukan sesuai dengan kehendak yang memberikan waktu itu, tapi justru kehendak penguasa kegelapan. Em si peturah perubaten, cian ate, ras si debanna kerinana. Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, e me si kataken wari-wari la mehuli karena tak ada satu detik pun waktu itu dilewatkan oleh iblis untuk dia tidak pakai untuk memisahkan kita dalam persekutuan yang benar dengan Allah yang kita sembah dalam Kristus. Maka sebalikna, situhuna simpel saja adi kalimatken untuk menjadikan semua hari-hari baik. Semua hari-hari baik. Uga e, ola ka silewatken sitik pe waktu enda. Ola ka silewatken sitik pe waktu enda, la ngerembakken diri ku Dibata. Labo berarti harus katawari pe lipat tan, baca Alkitab, ertoto. Ya, saya pikir bukan itu lagi yang kita pahami untuk hidup bersekutu dengan Tuhan. Ertina, i bas kita beraktivitas, bas kita istirahat, bas kita ngelakoken perlako si debanna, bas kita bahkan persekutuan kita secara khusus pe silakoken i bas kerembaken ras Dibata. Ini agak ekstrem kalau dicatatkan, banci pe, ya, sanga pe enda pe banci kang, banci situhuna ipake iblis. Ya, pake iblis kita seh maka labo ncidahken kerembaken ras Dibata. Boleh jadi, saya pikir di Moria kita gak ada seperti ini. Moria si ikelengi Tuhan. Tapi sekali nari kalimat sederhanana adalah, pakailah setiap saat untuk menyatakan kita ada dalam persekutuan yang benar dengan Allah yang kita sembah di dalam Kristus. Eng si kata gendek ka, seh maka man banta kerina wari-wari mehuli, me lanai ka bo perlu nitik wari ka bagi si lakoken nini-nininta si nai. Jadiken wari-wari mehuli e me lakoken kerina i bas kerembaken ras Dibata. Ndalanken, menggermetlah ndalanken kai si ngena ate Tuhan. Yang membedakannya hanya adalah ini, kita memakai waktu untuk melakukan apa yang berkenan kepada Tuhan. Di luar itu, situhuna, ya, banci sisimpulken berarti paksa waktu enda la sigunaken alu megermet guna ngelakoken kai si ngena ate Dibata, situhuna kita enggo membelanjakan waktu secara salah. Mungkin labo kalimat menghakimi kali, tapi statement mungkin perlu kita tangkap age kin enda. Ayat 18, mungkin ini hal yang nggak kena dengan kita, tapi banci sitangkap isina. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Saya pikir apalagi Moria nggak ada yang mabuk oleh karena anggur, ya, mungkin ada orang yang pekerjaannya, ya, saya pikir mungkin ya nggak perlu kita bahas. Tapi si petek kal aku Moria labo lit mabuk iban anggur. Buang-buang waktu minem-minem seh mabuk. Tapi mungkin dalam bentuk yang lain, perlu kang sirenungken. Kang kita mabuk. Sorry, adi kusingetken ntah piga-piga poin. Mabuk ergame misalna. Sada dua lit nge kang de Moria asik kal bergame. Bas HP misalna. Bukankah itu satu kemabukan juga justru yang membelanjakan waktu dengan si perlu dipertanyakan apakah itu sesuai dengan kehendak Tuhan? Terakhir-terakhir enda memang paksa kegeluhenta ibatasi, ya, la kenca kreatif kita make waktu, ya, penuh dengan kejenuhan boleh jadi. Dalam jenuh itu boleh kita terjebak dengan kar game misalna, sampai larut. Ya, saya pikir ini dengan mabuk nonton sinetron. Pe jadi perenungen ka nge, labo salah nonton sinetron, tapi ketika sudah ada unsur mabuk di sana, yang artinya sudah di luar penguasaan diri, pe situhuna perlu direnungkan kembali. Bagaimana mabuk hal-hal yang lain? Saya pikir bukan mabuk anggur, tapi hal-hal si lain menjadi perenungan yang perlu kita secara mendalam kaji. Apa yang justru menggeser kita sehingga sudah di luar penguasaan diri kita, ternyata kita sudah membelanjakan waktu yang Tuhan berikan untuk hal-hal yang tidak berkenan kepada-Nya, age kin enda. Ya, yang indah adalah pakai waktu beraktivitas dalam persekutuan ras Dibata, ndahiken dahinta alu tutus. Istirahatta pe sedemikian rupa. Terakhir enda, usur kal persingeti, cukup istirahat ya, nina. Kepeken istirahat itu juga adalah satu bentuk memakai waktu secara bertanggung jawab. Maka la si la tunduh-tunduh pe suari berngi, la ka bo pas, la ka sisediaken istirahatta pe. Erdahin ateta katawari pe. Adi kuan-kuan aron nai bas kalak Karo, tungkat min matawari ah nina, ertina gelah banci erdahin segedang-gedang suari berngi pe misalnya, itu sudah maniak kerja dalam arti mengeksploitasi diri ja ka nge guna ngelakokensa, bukan itu. Tapi pakailah waktu beraktivitas sue ras si ngena ate Dibata, istirahat, dan ada juga waktu-waktu secara dalam tanda petik santai, tapi bermakna yang luar biasa. Bagi si ingetken i jenda, ercakap-cakap sapih-sapih kam alu Masmur. Ngendeken ende-enden pujin, ende-enden pertendin. Bersenandung ngingetken kerembakenta ras Dibata. Ende-enden Mazmur alu ukur si dem ngataken bujur. Nah, ini juga suatu hal membelanjakan waktu yang mengingatkan kita senantiasa hidup bersekutu dengan Tuhan. Janah satu poin lagi membelanjakan waktu itu adalah, pakailah waktu untuk mengucap syukur, ngataken bujur man Dibata i bas kerina kai pe. Kataken pe, kataken bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, ketika kita make mengucap syukur, pasti kita tidak mempunyai sumpah serapah. Ketika kita nggeluh dalam sumpah serapah, enggo sibereken kesempatan man Iblis ndai, ras perulihenna perdiateken saja metengah megermet kita, kalak si gedang-gedang wari, mengut-ngut, jungut-jungut, ras si debanna kerinana, numpah-numpah ia, pasti berpengaruh ku bas tampilannya pun nggak akan mungkin bisa ceria. Tapi bagi si ingetken ndai, waktu senggang pe endeken ende-enden Mazmur dan mengucap syukur dalam segala hal, labo banci lang teridah kuga ia pentar melanjutken waktu ndai cidahken kerembaken ras Dibata. Alu bage Moria si kelengi Tuhan, saya pikir cukup sederhana bahan PA kita ini, tapi terpulang kuga kita mengkonkretkannya dalam hidup kita. Satu catatan yang paling penting adalah, jadikanlah semua hari-hari kita, semua waktu-waktu kita adalah waktu yang baik. Uga waktu yang baik itu adalah waktu menyatakan hidup bersekutu dengan benar ras Dibata si sembah kita ras Kristus. Erdahin pe kita i bas kerembaken ras Dibata, maka dahinta pe labo silakoken guna ngikutken peratenta saja kal. Ya, semaka, ya, bagi ate-ateta saja ka pe labo, tapi bagi ate Tuhan. Istirahatta pe bagi si ingetken ndai, sigunaken ka i bas kerembaken ras Dibata. Bage pe waktu-waktu si deban. Alu bage kita banci lepas dari berbagai-bagai kinimabuken si tercipta genduari enda. Di mabuk anggur mungkin tidak, tapi mabuk-mabuk yang lain mungkin perlu kita jeli ncidahkensa. Artina, adi enggo di luar penguasaan diri bas kerembaken ras Dibata, ya mungkin sudah ada unsur mabuk di situ, i bas kegeluhenta enda. Alu bage Moria si kelengi Tuhan, terbeluh dage make waktu e me alu nggunakensa i bas kerembaken ras Dibata, ras tetap ngataken bujur man baNa, janah tek kal kita i bas si la banci lang jujuri Dibata kita alu kiniulinna Surga nari i bas kerina paksa-paksanta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami maka gelah min kami pentar makeken waktu enda, sebab kepeken kerina wari-wari enda jahat la mehuli. E me erdandanken ipakeken Iblis guna nirangken kami ras Kam. Tapi la ibere kami e Bapa, tapi jadiken kami wari-wari kami kerina wari-wari mehuli. E me igunaken kami waktu enda, rikutken si ngena ateNdu Kam si mereken waktu enda. Terpuji Kam Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhkensa i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si kelengi Tuhan, bagi semalna kita er-PA, sisehken ka persembahenta man Tuhan, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas endenta nomor 249, 249, siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Isehken kami bujur tetap man baNdu, Bapa si ni Surga. Sebab keleng ateNdu tetap tangkas man kami, si mbere kepentaren pe makeken waktu enda alu erbage-bage aktivitas i bas kerembaken ras Kam. Janah i je pe tangkas kal nanami kami maler pasu-pasuNdu ku bas kegeluhen kami. Anem gia kondisi kami lit usur keberadaan si khusus, Tuhan. E maka la kami lupa ngataken bujur termasuk arah persembahen kami enda, guna kemulian gelarNdu ras kiniulin gerejaNdu terkhusus i bas persekutuan kategorial Moria. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam kerna kami ras anak jabu kami kerina, gelah tetap pentar, metenget, megermet, makeken waktu si bereken Kam man kami tep-tep warina. Iargarken kami rikutken si ngena ateNdu, alu ngelakoken pengelako si sentudu ras peratenNdu, Bapa. Alu bage kedaten maka kualitas kegeluhen enda tuhu-tuhu mehuli i adep-adepenNdu. Janah i bas begi e tentuna kiniulinNdu erbage-bage banci nanami kami bas kegeluhen kami i tengah-tengah jabu. Endesken kami ku bas tanNdu Bapa, ku bas keleng ateNdu saja. Tetap kami ertoto erlebuh pingko-pingko ku Kam kerna perdalan gerejaNdu belang-belang doni enda, gelah mbereken usihen kuga makeken waktu alu payo, la mbere kesempaten man si Iblis, tapi kerina ipake guna ndalanken si ngena ateNdu. Alu bage doni enda pe la kekurangen teladan si man usihen. Endesken kami dage gerejaNdu belang-belang doni enda. Tentuna Bapa, metedeh ka ate kami gelah keadaan kami segera pulih, gelah banci icidahken kami persadan kesaksin ras necarken keleng ateNdu bagi payona, anem gia paksa perpudi enda banci lakoken kami secara khusus, tapi metedeh ate kami banci pulih. Payo Bapa, genduari enggo kami bas keadaan si mbaru, new normal life, tapi e pe metenget megermet pentar kami menyikapisa. La ka e erbahansa kami ceroboh i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Tapi tetap kami alu pentar njagai diri, njagai anak jabu kami, cara kami beraktivitas, bage pe njaga kesehatan, gelah kedaten kami tetap ersada arih guna mutus penularan virus corona. Sehubung ras e Bapa, totoken kami pemerintah kami ras kerina rakyat Indonesia enda, gelah sada perukuren guna memutus rantai penularan virus enda. Gelah anem gia lit keadaan si mbaru enda banci pentar menyikapisa, la ka kari justru ertambah-tambah kalak si terpapar virus enda, o Bapa si ni Surga. Pemerintah kami bereken kepentaren ras banci buatna kebijaken-kebijaken si tetap banci njagai kiniulin kami nggeluh i tengah-tengah negeri tercinta kami enda. Jenari Bapa, tetap ka itotoken kami teman kami, Nande Bergi ras anak-anak kerina, si piga paksa si lepas itadingken Bapa kekelengen i tengah-tengah jabu Bapa Bergi. Gelah layasi Kam, pegegi Kam, apuli Kam, janah tangtangi pinakit bas ia nari, ras jujur gelah kesehaten kejuah-juahen man bana. Semangat ia, termasuk ngerembakken diri ku Kam, o Bapa si ni Surga. Bage me kerina kekelengen kami, si pedauh-dauh ingan tading, sangkep geluh kami, kade-kade kami kerinana Bapa, tetap endesken kami ku bas tanNdu, persadaken kami bas keleng ateNdu. Umputen kegiaten gerejawi kami pe, endesken kami ku bas tanNdu saja. Kam bukaken dalin man kami, gelah banci dahin kami alu payo tetap pasu-pasu Kam, asa kerina si banci lakoken kami. Enda dage pengendesen diri kami, enda pingko-pingko kami, enda persembahen kami, Bapa. Si endesken kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah Moria si kelengi Tuhan, salam sehat, pakailah waktu rikutken si ngena Dibata. Amin. Bujur.